Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib cov hmov thiab tshua. Zoo siab txais tos nej sawv daws los koom kev lom zem nyob rau sij hawm tog tav su hnub no thiab. Los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuj yog hnub vas khas, hnub tim 21, lub 12 hlis ntuj xyoo 2021, hlis nkig ob txwm rau lub 1 hlis ntuj pov xov 2564. Los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuj yuav los teb sawv daws li ntaub ntawv uas yog tau mus tuaj thov kev lom zem. Yog li ntawd thawj tsab ntawm no thov tuaj ntawm Maiv Xeem Xyooj nyob sab xeev Xiav Khuam. Koj kuj kom muab tus tij laug Lwm Yaj ib zaj txoj paj seev muaj lub npe hu hais tias tus yus tsis tau ces yeej khuv xim yom, yog thaum tso lawm no kom muab fi kiag mus rau ib tsoom phooj ywg sib paub nrog koj mloog ua ke thiab. Tsab txuas ntxiv tom ntej no thov tuaj ntawm Paj Dawb Xeem Lauj nyob sab xeev Xais Nyab Npu Lis, koj kuj kom muab ib zaj txoj paj seev los ntawm Paj Ncaim Toj muaj lub npe hu tias ua nkauj xwb nyob tsis paub kev mus ua nyab yom, yog thaum tso lawm no kom muab fi kiag mus rau ib tsoom phooj ywg sib paub nrog koj mloog ua ke thiab. Yog li ntawd lub sij hawm txuas mus ntxiv no peb sib cog mus mloog ob zaj txoj paj seev ua ke. Peb twb tau mloog Lwm Yaj nrog rau Paj Ncaim Toj ib zaj txoj paj, peb twb tau mloog Lwm Yaj nrog rau Paj Ncaim Toj zaj txoj paj seev dhau mus lawm thiab. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim kev lom zem rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas yog tab tom saib nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd tsab txuas ntxiv ntawm no thov tuaj ntawm ib tug niam tsev koj kuj tsis qhia npe yom, koj nyob rau sab xeev Npoj Kaub, koj kuj kom muab ib zaj kwv txhiaj los ntawm Maiv Vwj Hawj yom, yog thaum tso lawm no kom muab fi kiag mus rau ib tsoom phooj ywg sib paub nrog koj mloog ua ke thiab. Yog li ntawd lub sij hawm txuas mus ntxiv no peb sib cog mus mloog Maiv Vwj Hawj ib zaj kwv txhiaj ua ke. Ub, meej tsis phav thab na. Es aib xaiv kuv yuav xwb li cas thiaj li zoo, yuav xwb mus tau zaj kwv txhiaj no tas. Koj cia li hais tias peb twb tau sib cog mloog Maiv Vwj zaj kwv txhiaj dhau mus lawm, ces koj cia li hais mus toj lawm xwb los tau. Ces koj cia li hais tsawg tsawg xwb na yom, koj cia li hais tsawg tsawg mus toj. Yog tod ces koj cia li teb kev lom zem mus ntxiv no yog koj ho hais tso raj tso rau. Peb twb tau mloog Maiv Vwj Hawj ib zaj txoj paj, peb twb tau mloog Maiv Vwj Hawj ib zaj kwv txhiaj dhau mus lawm thiab. Yog li ntawd tsab txuas ntxiv ntawm no thov tuaj ntawm tus phooj ywg Kham Xeem Xeem Xyooj yom, koj nyob sab xeev Npaus Lis Kham Xais, koj kuj kom muab ib zaj txoj paj seev los ntawm Tsom Xyooj, muaj lub npe hu tias Cas Koj Siab Dub yom, yog thaum tso lawm no kom muab fi kiag mus rau koj tus qub hluas nkauj nrog koj mloog ua ke thiab. Yog li ntawd sij hawm txuas mus ntxiv no peb sib cog mus mloog tus tij laug Tsom Xyooj zaj txoj paj seev Koj Siab Dub ua ke, rov qab ntawd mam rov qab los sib ntsib dua. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txoj paj seev nrog rau kwv txhiaj peb kuj tau mloog mus lawm thiab. Yog li ntawd los txog no lub sij hawm los kuj tseem tshuav me ntsis thiab, kuv uas yog tus cav lais kas yuav muab ib zaj raj nplaim los tso pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua tsim kev lom zem ua ke. Yog li ntawd txuas mus ntxiv no peb sib cog mus mloog ib zaj raj nplaim ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, los txog no, tsis yog, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau niaj hnub nim no kuj pom tau hais tias hauv peb teb chaws Laus no kuj tseem muaj tus kab mob COVID-19 uas yog tseem suav hnub suav hmo loj zuj zus thiab. Yog li ntawd nquab hu rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua ntej yuav tawm mus qhov twg yuav tsum tau siv ntaub los npog qhov ncauj txhawm ua kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws dim dhau ntawm tus kab mob COVID 19 no thiab. Tsis tas li ntawd los peb Hmoob lub tsim paj tsiab peb caug uas twb los yuav txog lawm thiab, cov uas noj ces twb tau noj tig dhau mus lawm, tiam sis kuj tseem muaj qee cheeb tsam kuj tsis tau noj thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav noj peb caug yam lom zem xauv npov txawm yuav tsis muaj Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, niaj hnub nim no pom tau hais tias nyob hauv peb teb chaws Laus no kuj tseem muaj tus kab mob COVID 19 no suav hnub suav hmo loj zuj zus thiab. Yog li ntawd nquab hu rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua ntej nej yuav tawm mus qhov twg yuav tsum tau siv ntaub los npog qhov ncauj txhawm ua kom rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws dhau ntawm tus kab mob COVID 19 no thiab. Tsis tas li ntawd los peb Hmoob lub tsim paj tsiab peb caug twb los yuav txog lawm thiab yom, xyoo laus twb yuav tig dhau mus, xyoo tshiab twb yuav tawm tuaj. Yog li ntawd tsuas foom lo lus zoo kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Kuv uas yog Ntxheb xeem Yaj nrog rau tsoom tub tshaj xo hais lus Hmoob hais los tso tseg txij li no xwb. Txog sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Vam tsis thaib ntawd, ua meej mas los vam tsis thaib twm teb.